Sergio Arrieta. Los tres jueces para este combate: de Las Vegas, Nevada, Ricardo Ocasio; de Nuevo México, Chris Reyes; y de Hermosillo, Sonora, licenciado Carlos Arrieta. El referee para esta pelea: de Las Cruces, Nuevo México, el internacional Rocky Burki. Y ahora, damas y caballeros, en vivo, desde Hermosillo, Sonora, México, esta pelea es a 12 rounds por el Campeonato Mundial Plata Super Mosca del Consejo Mundial de Boxeo. En la esquina azul, con pantaloncillo color rojo, blanco y azul, a un peso oficial de 51 kilos 400 gramos o 113 libras y media. Récord profesional: 21 victorias, 1 derrota, 1 empate, 7 por la vía del knockout. De Cebú, Filipinas, Marcos
ajustarlo porque va a agarrar valor el filipino. Necesita valor.
todo lo que hagas, todo el respeto, todo lo que hagas, que pongas una marca, te lo das, a nadie le importa más que eso, que se haga la televisión. No vamos a ver que tú no te puedes hacer por eso la música le dice güey. Lo pisó. Damas y caballeros, después de 4 asaltos, los jueces tienen las siguientes puntuaciones. El juez A, 40-38 Sánchez. El juez B, 38-38. Y el juez C, 39-37 Tapales. Y eso lo hacen para que se acerque el mexicano, güey. O sea, eso es lo que va ganando Tapales. Mijo, salte. Creo que el chumillo es finlandés. No, es el morro, güey, el cabello son estos campeón. No, el mexicano es el campeón.
la transmisión, como espectadores.
súbete que te diga. Yo sí le mato raro. son las siguientes. Juez A, 77-75 Tapales. Juez B, 78-74 Sánchez. Juez C, 77-75 Sánchez.
estoy viendo la tele.
113 para el ganador por decisión mayoritaria. Y nuevo monarca mundial